tahampalan, kah me, chingpalan-e, iman-e, aope, tenang iman-e wetpu, hatüo ta-a, iman-e hatüo ngaiwangpu jingne üli ne anglak hatüowa, hüke waikeiwante iman-e yewat. Wanghi yonge meiwante, wang meiwante, hüyange jak li te-e ngaipu tüopa üli ne shemeipu, ülick shemeipu khong, hatüo iman-e watnang. Yahyange hatüo yong meiye jawe yoiyoi ne angnang. Hüyange hatüo ngaiwang-o hatüo teilak. Hüyange hatüo kaiye, hatüo me mapu ta ngaikelak she, iman me hatüo hope ngohnang. Iman me hatüo monghüm ngohnang. Hatüo te inang hope. Hatüo, hükuku ngailak she teipu no, shing okpu, hüyange ngailak hatüowa. Hatüo te hope shinang. Hatüo monghümpu, üli. Hatüo yonge, namano-a, angpu, hüyange üli shemeipupa. Teman hatüo Kahwangpa mepu teman-e puyangki. Hatüo kih-e ngaipu, teman-e hatüo Kahwang minyonge tamlak pongpong. Tenyih hango yeshingpu, hayim jane ngohyapoi. Kahwange hatüowa nangte moimanpu, temante moimanpu, hatüo hayimlan. Yelakpa hatüo shemeipupa üli ne, menge tamlak jingne, namanopu manlak pongpong. Hatüo ta, wang meiwante, wanghi ngaiwante, watte, angyange yoiyoi ne angyange, teppe jawe, ngaiwang shemeipu, kente kahtok te hatüo üli shailak. Hatüo jingne, hatüo owner, hatüo malik-e, hangke namano, hatüo kaiye hatüo üli yong mei ngainang. Hatüo kih-e, hayimlan namanolak-a, nyuipalan teman toishe ngohnang.